Dzisiaj Kasiebę i świat wity ze Światowego Zjazdu Kasiebów w Siemudze. Adama z Niemce, ale mdeje i płekać wam dzisiaj, co są tyłe bance w Siemudze prawie działo. Jesteśmy na stacji Siemud, bo bana nie mogła dzisiaj dojechać, ale możemy pewnie poczuć ten transkasubiowy klimat. Szanowni goście, drodzy Kaszubi z bliska i daleka, przyjaciele naszej ziemi, z ogromną dumą i wzruszeniem witam was wszystkich na naszej ziemi szemudzkiej. W sercu Kaszub, gdzie łączy się historia, tradycja i współczesność. To dla nas wielki zaszczyt, że właśnie tutaj, w naszej gminie odbywa się 26. Światowy Zjazd Kaszubów. Rozpoczynamy nasze otwarcie od symbolicznego strzału armatniego. Czy to prawda? Wystrzałowo, tak jest. No to słuchaj ta lecę! Słuchaj ta! 26. Światowy Zjazd Kaszubów Mumaza odemkniony! Brawo! Przez te ponad 5 lat, kiedy Grzegorz Szalewski, ówczesny starosta wejherowski, na znak tego i z okoliczności tej, że wszyscy Kaszubi żyjący na polskiej ziemi znaleźli się w tym samym województwie. To był pierwszy rok funkcjonowania województwa pomorskiego. Spotkaliśmy się wszyscy razem, tak jak pan wójt powiedział. My męże maso pogadać. Ktoś to z Lesykłów, z kimś, kto jest z Błerów. Ktoś, kto jest z Nordowych Kaszebów, jak ja, może sobie pogadać z Lesokam. To jest bardzo ważna chwila dla bezpośrednich kontaktów. Bardzo ważna chwila i przegląd naszej działalności na rzecz Kaszubów, a w szczególności ochrony języka. Z udziałem senatorów, także senatora Klejny, który jest wśród nas i który jest szefem zespołu parlamentarnego do spraw Kaszubszczyzny. Dbajmy o język kaszubski, bo od tego zależy nasza tożsamość, od tego zależy utrzymanie Kaszub i jej dalszy rozwój. Wszystkiego najlepszego. Bo wszystko polega na tym, jak się okazuje, że w składku Madrycie wiecznicy oddają, że świat je mały. Dziś można rzec, że na tym światowym zjeździe Kaszubów świat faktycznie nie mały. My idąc tu po drodze, rozmaitych ledzy, znowu od zjazdu do zjazdu. I to jest fajna sprawa. Bardzo wam dziękuję, że was jest tak wiele was tu je, a ich wiance pewnie dotrze. Brawo dla was! Co to znaczy dla was tebec Kasiebu? Kasieba to sama przyjemność. My jesteśmy Kasiebą od urodzenia. My tu żyjemy, to jest nasza tatczyzna. My tu jesteśmy całym serca. My tu wszyscy tu przyjeżdżamy dla spełnienia naszych marzeń. Żeby my tu się czuli jak doma. I to jest najważniejsze. To jest nasza tatczyzna. To jest nasze wszystko. Kasiebom to jest moje, ja pochodzę z Kasieb, ja się urodzę w Kartuzach i wychowałam się w Czepkowie na Kasiebach. Rodzina moja jest Kasiub całą. I jestem dumny z tego, że mogę być z Kasiebów w ogóle. Dzisiaj jesteśmy na zjeździe w Siemudze. Jak sobie was tutaj widzę? Co się najbardziej podoba? Mnie się widzi wszystko, w ogóle cała oprawa i po prostu jak występy wszystko jest bardzo fajnie. Dla mnie to jest młodecka urodzony na Kaszebach. Rodzice byli
Mama, tata, jojem. I to szanuje, tradycję podtrzymuje i tego nie zmienia. Bez Kasiebów to będzie zaszczyt, bo to tych ludzi jest bardzo mało. To jest taki region, gdzie my jesteśmy w Kasiebi, ale taki richtig tor w Kasiebi. Kaszebę i świat na nim nowym studiu Głesta je marszałk Mieczysław Kruk. Witamy bardzo. Witam. Czym dla was to jest taki zjazd Kasiebów? No to jest bardzo ważne wydarzenie, taki zjazd. 26 roz ja bym na wszystkich zjazdach. Z jednej strony to jest prezentacja na ile dorobki. W tym przypadku w gminie Szemut, ale ja myślę, że Szemut mógł dzisiaj pokazać, w jakim stanie Kaszebizna. Jak ja widzę na tym marszu dzieci ze szkół, szkolni dzieci, którzy są uczą języka kaszebskiego, którzy potrafią śpiewać, tańczyć. To ja myślę, że to jest bardzo ważna robota, która jest wykonywana, rektowana w szkołach. I ja myślę, że dla innych Kaszebów z innych partów to jest dobry przykład, jak warto rozwijać kaszebiznę. To jest jeden aspekt. Drugi jest taki, że gmina chce sobie oczywiście pokazać. Chcę pokazać, jak się rozwijało, w jaką stronę idzie. I ja myślę, że to jest drugi aspekt. A trzeci jest taki, że jest razo. To jest budowanie takiej wierno te kaszepki. Jest razo. Jedni to są lesoce, inni tak jak ja z ordowych kaszep, a kto inny jest wiezor, a ktoś inny jest berowioce, ale jest razo, jest kaszeba. To jest takiej to jest taka leżność, co my mamy, myślę, że my jesteśmy dumni z tego, że my jesteśmy kaszebami w Polsce. To jedna ma bardzo dobry fajno jest to płytka dać też płek robić pewna, czy wyrkie robić takie zjezdy, czy to bardzo często się to zdzinie, czy to gdzieś cały czas dajało? Ja pamiętam takie czasy, jak ja chodziłem do szkoły podstawowej, to nie mogli w szkole gadać po kasiapsku. Teraz nie ma w ogóle problemu. Dziś chcemy utrzymać tablice z napisami Kaszebsko-Darga. Kaszebsko-Darga, która musi łączyć wiele gmin, gdzie żyją Kaszebi. Ja myślę, to jest fantastyczny czas do tego, żeby myśleć o tym, żeby utrzymać kaszebizno, uczyć co kaszebściłe, dbać o tradycję naszą, kultywowana przez wiele generacji. I ja myślę, że to jest dobry kierunek, ale musimy mieć determinację. Musi być determinacja lokalnych liderów, którzy muszą przekonywać do tego, że kaszebizna nie jest przeciw komukolwiek. Kaszebizna może ubogacać cały region. Ci łoźne rzekną, że my kaszebimy w jednoraza i wszystko rada. Jednoraza, jo. Zjedza je wiele stoisków i każdy należy co z listy, ale musi siekać. Możemy naleźć nowi torby, rozmaitne ręcznie robione rzeczy, worci, ale też wszędzie panuje haft, kasiebizna i wszystko to, co jest dla niej najważniejsze.
nowym studiu Kasiebej Świat je wójt gminy Szemut, Ryszard Polkość. Witam Baro. Witam serdecznie, witam panią redaktor, witam wszystkich słuchińców, webzorińców, właśnie telewizję. Zjazd Kasiebów w Szemudze. Co to prawie znaczy dla gminy? Do gminy ja myślę, że to jest masonara wiele dozwiele, żeby ta gmina w jakiś sposób reklamować, pokazać, czy przez nasze dożynci, przez nasza robota, co my robimy na co dzień, żeby lecę przejach, ale łebez, że czy tam chce ci działu ci kupić czasa, czy jakiś interes tu prowadzę, czy po prostu odpłycząc, tak, czy przejechać na 2 godziny na kole pojeździć. Natomiast dziś dnia, dzisiejsza ta impreza, to jest piękna sprawa, że w jednym molu mamy takich mieszkańców rozmaitych stron Kasieb, co im by tu nie przejechali nigdy, gdyby nie ta impreza. I to jest do nas bardzo wielka promocja, że ci ludzie z różnych stron, bo oni mają swoje strony, tak? Czy może pod Betewa, czy może pod Słupska, czy w innych placach mają swoje i tak ciężko pójść do gmina odwiedzać. A tu jest ta szansa, że koledzy, bo widzę w tych stanicach, 72 stanice, na czegoś takiego ja już nie widzę. Przednik Kasiebu godu w szance same rekordy, nie? To cysi przede wszystkim, że tak z rozmaitych stron mogą obejrzeć, jak to jest projektowane, ale powiedz nas też gmina, bo pogadają z naszym aledzem, a jeden z dredzim, także nie ma według mnie lepszej promocji, żeby w jednym placu z tak wielkiego regionu ledze mogli się spotkać. Też tu 26 zjazd, każdy zjazd je inszy. A co je taki apartny tiłe w Szemudze, czego jeszcze przyda nie było? Może ciężko wymieniać, je co roku są te, ale to samo to, że nie Szemut nie motorów, nie? Jest stacja Szemut, która ma. Je przed urzędem stoi lokomotywa, pozdrawiamy tu Andrzeja Młyńskiego, użyciu ta lokomotywa, musimy zmodernizować cało, ale jest, stoi, stora ma. Czegoś takiego co nie było. No przede wszystkim tak, rekord fane raz rozstrzygniony, 2 razy pokonany. Przed trasie kasiebskim fana 300 metrów na 24 metrów, tyś największą na świecie można rzec, tak, kasiebsko. Ale to nie chodzi o to, że coś największego w szance było, co innego. Myślę, że to i w jednym placu, jak na rynkach są te zjazdy, to w jedno są jakaś infrastruktura pewna przeszkodzą, tu jest wielki plac, tu jest przestrzeń, tu można sadnąć, czy to w Lese, czy u nas w centrum zbadać, co są szpitale pomorskie, z Uniwersytetu Medycznego przejechali dermatolodzy, lato, wszystko i tak dalej. Tam jest cały plac zabaw, do Zycy, do wszystkiego, tam co dzieje, po drodze tych straganów, wszystkiego to są rozcigo raza tu z pół kilometra, na samym placu wszystko tu co dzieje. Tam niżej jeżdżą czołgi, jeden, dredzi, za darmo przewożają ledzy, pojazdy taci militarnych, w tych lasach można też pojeździć, to dzięki sponsorom to faktycznie co dzieje. Co jest takiego też? Ja myślę, że sama scena też się widzę, nie? To też okazały, wszystko jest zrobione, to specjalnie do tych ledzy, nie? Skoro my już coś organizujemy, o jak go dają, nie? Zastaw słucha ten, nie? Żeby... Ale jest inne rzeczy, myślę. Nie chcę umywać nikogo, bo ja pozdrawiam wszystkich tych rektowych zjazdy, ci co nam też pomogą, ale no, za rok też nie możemy pomagać. Ale jest coś takiego, że ci moi współpracownicy wszyscy, my to rektowali ponad rok. Te nasze siemałsi nuty my pierwszy raz zaśpiewali w Kostyżynie. I od tego czasu my sobie rektowali. Skrzepce tabeliści my robili przecież na warsztatach. Przez 3 miesiące my robili skrzepce. Ledzy są angażowali, swój czas poświęcili. Oni czasa 3-4 razy musieli przyjść, czasa nawet jeszcze dłużej. To już jest to coś innego, nie? Że oni byli zaangażowani chudzy. To trzeba było poświęcać czas. A tu porzeźbić przy tym diable i tak dalej. I co znowu potrafili pewna układać jakieś melodie i tak dalej, to jest krótszy, to jest dłużej na ta melodia. A to zrobili ten siemałszy konkurs na kasiebską nutę, pierwszy raz on powstał i teraz mamy tak, że jak on pierwszy raz powstał, to krzyknęli dyrektor godu, że musimy za rok też zrobić, też w Szemudze zrobimy. Z 18 gmin Beledzyce przejechany i każdy pokazuje, że jego plac jest najlepszy. I to jest też fajne, że ty śledzę, żeby się przerektować, teksty wymyślić, nauczyć co tego, poćwiczyć z dziadka ma, pradziadka czasa, że dobrze ten kasiebszy szlifować, to jest ta wartość dodano, że ci młodzi ledzy są też angażowani. Kolejną rzeczą, tak, mamy te tydzienie tacy kasiebszy, nie? Tu widać, że Szemut i kasiebi źle są nie wstydzą, tu jest każdy ma jakieś przepięci, albo całe stroje, tak, tego jest wiele. To jest nie w Szemudze, w szance to jest widoczne na kasiebach. Ale myślę, że ta ci pewna prymę tu pewna też ci momentigną w jakiś sposób, nie?
To, co jesiennego, to innego, to są ci moi ledze, współpracownicy zaangażowani. To nie jest, że my robimy w budżecie, kasa organizujemy, firma inwentowa, jedna przyjedzie, drago zorganizuje. To są od razu dzieje. Tu się dzieje ta atmosfera, ci ledze sunkole tego prześcigu, chłydzą, pilnają tego prześcigu. To jest tako zapoczęctwo właśnie telewizji, nie wiem, czy to są uda oddać, ta atmosfera, wszystko, to po prostu trzeba być, przejechać i ciec. Jak ktoś teren nie zdąży, innym razem może przejechać. Obserwować nasza strona internetowa, polubić nasz, obejrzeć, co się dzieje pod kąta imprez, ale my to już tak, jak my jesteśmy doimprezowani, tak my jesteśmy do roboty. Przemódzy to jest serce Kasiebów i Kasiebek. Pasta co dzieje Kasiebów? No i na pewno się dzieje Kasiebą, tak. No, od dziecka godą po kasiebsku też Kasiebą się dzieje, a może za dobrze nie godą po kasiebsku, ale dzieje się o tym Kasiebą. A co do serca Kasieb, no nasz cały urząd, centrum samorządowe, są rozmaite wycieczki przychodzą, dziece, to tam ja jedno podkreślą, że samorząd w gminie Siemut tworzą ledze. I ledze, od młodszych do najstarszych. To jest ta nasza siła. A to serce tych Kaszub, to serce bije właśnie tu, w centrum samorządowym. Tam jest ten plac, pani dyrektor wie, widza, jak to też wędrzy. Mamy specjalny kamień z tego okazji, tego zjazdu. Tam właśnie jest to serce też pokazane, że tu bije serce tego samorządu. Czy ona bije na całą Kasiebę? Nie wiem. Każdy jest różnorodny, każdy jest inny. I niech tak postanie. Jeden lubi więcej trzosku, jak to dzieje, drugi lubi pomału dzejać, żeby to spokojnie gdzieś załe, nie? Każdy ma inne spojrzenie na to, nie? Natomiast my tak dość nowocześnie do tego podchodzimy, ale widzimy, że to są dobrze opłacą, to są dobrze też sprzedaje, bo nie wiem, czy mogę tak ocenić, ale tu widzę naprawdę grepa młodych, nowych ledzy, bo na zjazdę przyjeżdżają ci co jedno, ci starsi przyjeżdżają, te stanice i tak dalej, wszystko, ale tu je widzę z grepa ledzy i to co derek wymienią, przez za chwilę będziemy bile rekord na sklepcach, nowe ledze są. 1930 Małgosia Ostrowsko, Cesarzowo Policznego Roka, tu grepa ledzy przyjeżdża na to wszystko, tak? A później fajerwerki, takich jeszcze świat nie widział, tak, to jest wszystko tu zrobione. Che partigiano, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E se io muoio, che partigiano, sotto l'ombro di un bel fiore. Kasieby i świat, terum ze pleźna łed jubelścich w Skrzypicach i łebicym rekordu. Jak to prawie jest? Dranguje grać na Skrzypicach? Jo, bardzo dranguje, wesoło. Długo trzeba się uciec? Nie, zależy. W grupie uciekliśmy, przygotowaliśmy na tych skrzypcach grać. Wiele ledzy łydwaje będzie zebrała łzy. Ładna zbierze 2 osoby. My jesteśmy z partu z Przewidza. 2 osoby będziemy grały na diabelskich skrzypcach. Długo już was gry na Skrzypicach? Długo. Chwila już gromy. Jest jakieś 20 lat my już my. To można rzeknąć, że prawie całe życie. Tak, całe życie, tak, gramy. Czym dla was nie ci grani na diabelskich Skrzypicach i łudzy prawie w tym zjeździe Kasiebów? My jesteśmy bardzo buszni, że możemy kultywować kasiebską kulturę, grani, mływa kasiebską, spotykać się z Kasieba ma i razem zagrać bicie rekordów na diabelskich skrzypcach. Co wodzę te gruny? Kasiebści jezora. Bluslo. Tak. To życzę, żeby te bicie rekordu skończyło sukcesa i żebyśmy sobie płatkale jeść w następnym roku. Tak jest, do łyżrzeni. Kasieby i świat do łyżrzeni na bicie rekordu. Mój powiedział, to przerosło nawet oczekiwania organizatorów. Pierwszy był w Brusach 39 sztuk. Potem był w Kartuzach 78. Potem był w Kościerzynie 43, a teraz o matko jedyna. Koniec. Słuchajcie, panie wojewodo, niech pani powie, jak to wygląda. Wygląda wspaniale. Bijemy rekord.
Po bicie rekordów, po bardzo wiele nocy. Nie wiem mojej sile, bo już nie podane wyniku. Jak się grało? Bardzo fajno się grało. Fajna gmina, bardzo przyjemne ledze. Było super. A jak to by sobie dało? Bardzo fajnie. Szanowni Państwo, i jeszcze jedna sprawa. Od kilku lat Zarząd Główny Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego co roku podczas zjazdów Kaszubów wręcza bursztynową klekę samorządowcowi, który w sposób szczególny dba o sprawy kaszubskie. Wójt Karkowski jeszcze poczeka. W tym roku ta bursztynowa kleka jednogłośnie przez Zarząd Główny została przyznana burmistrzowi moich rodzinnych Brus Witoldowi Osowskiemu. To jest ta kleka właśnie. Witold Osowski za zasługi położone w umacnianiu tożsamości, rozwoju kultury i edukacji kaszubskiej w mieście i gminy Brusy. A kto ma wątpliwości, to roczymy do Brus. Wielki brawa. Naszym następnym gościem w nowym studiu nam wiosny Kasiebów jest burmister Brus Witold Łesości. Witam bardzo mileczno. Dzień dobry, pozdrawiam serdecznie wszystkich Kasiebów i gości, wszystkich sympatyków Kaszubszczyzny, którzy są tutaj na zjeździe Kaszubów w Szemudzie. Zjezd Kasiebów to wiele powodów do redoty, do ścieżcy, ale was tam jest taki apartny motyw do tego, żeby zaredować. To Nydgroda od Kaszubsko-Pomorskiego z jesieni za całą przykład robłetę do Kasiebizny w waszej gminie. Co to jest ta robłeta, że akurat was ta jest Nydgrodzony? No właśnie taką niespodziankę mi zrobiono na ten dzisiejszy zjazd, bo nagroda przyznawana jest już po raz trzeci, bo wcześniej otrzymał ją burmistrz Bytowa, Ryszard Sylka, Andrzej Lemańczyk, wójt gminy Lipnica i teraz trafia do mnie. Pewnie, że się bardzo cieszę, wielki Bóg zapłać za ta nagroda, ale tak naprawdę to traktuję to jako takie wyróżnienie też dla naszych całych Brus, dla moich współpracowników, wszystkich organizacji, które działają na rzecz Kaszubszczyzny. Naprawdę jest się czym w Brusach pochwalić. No, chociażby to, że jesteśmy na zjeździe Kaszubów, ale też byliśmy organizatorem zjazdu Kaszubów w 2007 roku, tak, 9. zjazdu i w 2022-2023 zjazdu, a więc nie tak dawno byliśmy gospodarzem zjazdu Kaszubów i miłe jest to, bo wszyscy z taką sympatią wracają też do tych imprez, z takim zadowoleniem, że one w Brusach się udały i zapadły w sercach, zapadły w pamięci. Ale jeżeli chodzi o tą bursztynową klekę, tak, to jest jakby docenienie pracy samorządowej, ale tak jak powiedziałem, że samorządowcy są i powinni być od tego, żeby też stwarzać odpowiedni, dobry klimat dla rozwoju Kaszubszczyzny, do dbania o język kaszubski, o naszą tożsamość. I to chociażby pod względem infrastruktury, nawet tak sobie od razu pomyślę. Mamy wspaniałe Centrum Kultury w Brusach, które właściwie jest i działa od wielu lat, ale też zrealizowana inwestycja, budynek pięknie odnowiony. I w tym obiekcie właśnie też dużo dzieje się na rzecz Kaszubszczyzny. Wiem o tym, jestem przekonany, że takim najpoważniejszym liderem tej działalności, jak możesz sobie określić, jest zespół Krebane, który w tym roku obchodzi jubileusz 45 lat istnienia, ale właśnie Brusy są gospodarzem Międzynarodowego Festiwalu Folkloru i to właśnie wszystko się też dzieje wokół naszego Centrum Kultury imienia Jana Karnowskiego. A to imię no też nieprzypadkowe, Jana Karnowskiego, bo tak sobie pomyślałem, że my dzisiaj mówimy o dbaniu o język kaszubski, o naukę języka w naszych szkołach,
Mamy 10 szkół podstawowych, gdzie mamy język kaszubski od 1 do 8 klasy, a więc gdzieś tam ponad 600, pewnie 650 dzieci, młodzieży uczy się języka kaszubskiego i z tego bardzo się też cieszę. Tutaj dziękuję nauczycielom, regionalistom za tą pracę, ten zapał. A myślę, że to, co też tak bardzo skupia tą naukę języka kaszubskiego, to taki wyróżnik Kaszubskie Liceum Ogólnokształcące, którymi też możemy się pochwalić. Oczywiście tutaj organem prowadzącym jest powiat, ale to jest szkoła w Brusach, która jest dla nas bardzo ważna i też uczniowie wraz z nauczycielami angażują się w wiele wydarzeń. Mam dużo różnych myśli akurat, ale po prostu cieszę się, że możemy tutaj być, możemy się też integrować. To, że my z południa możemy tu się spotkać na Nordzie z Kaszubami, też ze sobą współpracować i wspólnie dbać, pamiętać o naszej tożsamości, naszych korzeniach. Jakby was tam miał rzeknąć, jaki plac na świecie to jest ten najlepszy, najukochańszy, to była właśnie Kaszebę? No Kaszebę, na pewno. Bardzo piękny region. Bywam w różnych miejscach, w różnych zakątkach i muszę powiedzieć, że im dłużej tutaj żyję, mieszkam, cokolwiek się tutaj robi, to człowiek coraz chętniej i zawsze wraca po prostu na Kaszuby, wraca do siebie. I tak też zapraszamy w te nasze strony gościnne. Mówimy też o rozwoju turystyki, mamy się czym też pochwalić, bo mamy mnóstwo pięknych lasów też u nas na południu, tu na północ zapraszamy nad morze, tak? Ale mamy piękne rzeki na spływy kajakowe, mamy ścieżki rowerowe, kaszubską marszrutę, która jest tak nazwana i którą bardzo też promujemy. To też wielka atrakcja dla naszego regionu. No i to, co powiedziałem, wydarzenia Imprezum. Międzynarodowy Festiwal Folkloru, na który w lipcu zapraszamy. To jest też duże przedsięwzięcie. To jest integracja też społeczeństwa. Nazywamy go spotkanie kaszubskie spotkania z folklorem świata, bo to kaszubski folklor spotyka się z innymi kulturami naszego regionu, Polski, ale też całego świata. Wiemy, że przez Brusy i też sąsiednie gminy, bo i przez Wiele, Kościerzynę, tak, Wdzydze i Czersk. Więc festiwal odbywa się na kilku scenach w naszym regionie. Przewijają się zespoły, można powiedzieć, że z całego świata. Nic, ledwo zamieszkać na Kasiebach, na pełni, na Nordze, albo bez trzutków. Koniecznie. Radować z tego. To się radować. Kaszeba i świat medali jest na zjeździe Kaszebów w Szemudze. Tu jest wiele redote miłote, a przede wszystkim tuńca i muzyki. Tery prawie nas binieje, Kardo Kolećkowianie, była Weronika Kortas, a przed nami jest Fukus, kaszebska influencerka i Małgorzata Ostrowsku i jest wiele wicy. Przechodzą kłeni, przejdą błędy, chłedziły nas piątków, układała krute i taci tam łazą, tam piętnowe rozkupą z jej będzie, by w końcu same wadek zapytać, czy płetko za łena krótko rzekła. Nie rosi tego miasta pies. I zalepłe tym, na łyżkę rzekła, witro płetka śpiewa, rodu męs, więc to jest nie sam, ulice, szwacy są, taka predace, weźcie chuska, stoi zbyt, uzłapie śnieg i bądźemy raz całe.
Głęsta budnowi głosów jaka się bej świat na zjeździe Kasiebów w Siemudze je lider Karna Fokus Rafał Romca. Witaj. Witam bardzo serdecznie. Czym prawie dla Karna, który gryje kasiebską muzykę, je płytkani tiłe na zjeździe? Dla nas to jest największy święto, największy koncert, na którym my chcemy grać co roku, na którym grajemy i jesteśmy bardzo rad z tego, że możemy zagrać co roku na zjeździe Kasiebów. Fokus i zjeździe mają coś, co ich zaparłanci, mają z takich frantówkach, które wszyscy, mam nadzieję, następny raz będą śpiewać i tu zwać spłytbaną. Życie nam, jak to zostało i ona w powsta i powiedz nam pewne słowo o prawie tej frantówce. Skąd kołd baju nie pamiętam. Rąk Drzeżo napisał bardzo fajny tekst, zadzwonił do mnie, co my by chcieli ten tekst wziąć i napisać muzykę. No i tak było, no tekst zjazdowych frantówków za wiele nie ma, także ja sobie bardzo cieszę, że Fokus dołączył do tych karnów, które rechli zrobiły kasiepści, taki zjazdowy frantówci. No a banowo frantówka to jest taka frantówka, która myślę, że zostanie znana ze zjazdem Kasiebów już do końca życia. Można jechać z bano i myślę, że Transkasubia no to blues śpiewu naszą banową, a reszta, wszyscy co jadą, myślę też, że ona i tak jest w nas, że wszyscy co nas jadą, śpiewają i mam nadzieję, że też zbinedzy z nama wszyscy ledzy zaśpiewają banową frantówkę. Jaką jest ta nasza kasiebska muzyka? Jaką ona jest? Myślę, że Kusk inna niż insi. Wzierając na ledową muzykę. Może taka jest bardziej taka tęsknotna, miłotna, insi karne górole mają bardziej, to jest muzyka taka do tańca. U nas do tańca też mamy wiele szteczków, ale Kasiebi chyba są tacy bardzo miłotni i lubią jak ta muzyka jest taka, no że można sobie płyzibać, skąsk, tak może tam płyspiwać i tak, jest to tak bliżej. Jest prawie, jest takim parłanczeniem tym miłotere do tej ścieżki ledzy z trzecich strun Kasieb. Czy mnie właśnie, jeśli gdy miały Kasiebach, ty co przejeść Kasiebu? No jo, no blues Kasiebą. Ja tak płelecha to ja nie wiem, to może tak teli we mnie płelecha je. Jo w szandze, gdzie jem jego domu, ja nie płelech jak Kasieba. No i bardzo jest fajnie, że tacy święto mamy jak z Kasiebów, że możemy sobie tutaj płetkać. Wiele drechów zawsze, no tak w tego roku nie zawsze jest czas na to, żeby sobie płetkać, a na zjeździe Kasiebów tu se te godci nie mają końca. Także wiele drechów, wiele znajomych i bardzo fajnie, że możemy tu wszyscy Kasiebi sobie widzieć i sobie bawić. Jak lezy odbierają taką kasiebską muzykę? Jak was to czyje ta na Liwie, grając nie polską, którą wszyscy znają, ale też tą właśnie naszą kasiebską muzykę? Czasem bywa tak, że ledze pierwszy raz czują, że to jest coś po kasiebsku i może robią wyciłecie młodzeni. Jak to wezdziły ty dredzisterne? No bardzo fajnie, tak prawda. No i to tak, że są też wielkie festiwale, na które Karno jest zapraszane jako też tacy już co z insigłe. No i to jest Karno, który gra folkową muzykę, ale oni śpiewają już jak niektórych, to jest Krzesci, czy to jest Janzek. Jesteśmy odbierani bardzo fajnie, bardzo belno, tak weglowo. Gdzie Karno fokusuje, no to i też judzysjo cieszę z tego, że ta świąta tego, że my mamy język, że to nie jest tak jakby orechli, że no jakaś a to jakaś tam gwara je. Nie, jest bardzo fajnie w świece o tym wiedzą ledzę, że Kasiebi to jest naród, że mamy swój język i ta kasiebska muzyka tam, gdzie my jesteśmy, jest naprawdę bardzo fajnie odbierana. Łączy nas miło teraz do stuntowani, śpiewani i to wszystko tworzy naszą muzykę. Moje gościa był Rafał Romca, lider Karna Fokus. Danka. Wielki dzięka. Bawta sobelno. Kasiebę i świat. Powoli my kończymy naszą relację tiłę ze Siemudo, ze zjazd do Kasiebu. Było tyle wiele miło, do tej jeskły, łeblecieni do kupieni, ruch na zabawę, ale przede wszystkim mogę podcast tiłę me. Wszyscy Kasiebi z każdych stron, z Polski, z świata, a też z różnych yrtów Kasieb. Do uzrzeniigłe, ruszewaj do płestam tych naszych relacji. Widzimy się niedługo. Ewa Nowicka. Dobry wieczór! Dobry wieczór Kasieby, czy ja dobrze mówię? Świat się śmieje, świat się śmieje. Ale drodzy Państwo, jedno jest pewne, że gościnność tutejszego wójta na pewno na długo zapadnie w pamięci artystów i nas wszystkich. Teraz wszyscy razem po kasiewsku. Siemut, jest to watiłe! Ja! W tym momencie chcę nam zabrać
daj się uciszyć nam głos, my będziemy ponad to. Wszyscy wiemy, że jeszcze tydzień przegonimy to, przegonimy całe zło, które w tym momencie chce nam zaresztać. Uciszyć nam głos, my będziemy ponad to. Tak się bawi gmina Szemut! Tak się bawi gmina Szemut! Bóg zapłać webzyrnikom wspierającym na serwisu Patronite. Wa pomogota rozwijać Kasiepści Media.